camung borok norong ni palno khai norong dukan lo camung tam rok tong. Sidara camung tong manja. Mangso sokak tongo. Boiler sokak tongo. Awal memang tongo. Wasung kuda tongo. Wala tongo. Nasi kampung nasi. Awal kutai. Kadulong nasi. Awal kutai. Mangso nasi. Oh yang awang bukidong tongo. Awang peler tongo. Saatan cuma tongo. Motor tongo. Kebangan tongo. Jengoro dal bidal ca borok khainuk phaikia. Khainuk khai mane bisingo wasung go kan norong wasung tam ni wasung peng lai mani. Wasung bisingo tam tong. Awang wasung ke. Wasung jiko wasung ke awang mami no sukunya dia mar sukunya kurang tahunya sepokata itu kan wasung timan itu engke 1 kg ni bobo wasung rok khai mana bandor saja man pista pista kaisa busuga phalno ro kaisa pista ga phalo engke jengoro phainuk khai mane awan bangi bahina nuk phaikia ka awan bangi le busuga phalno ro 1 kg ni bobo rong khora bo sabi jamar 1 kg ni bobo buthai rok ongkhor 10 khan Ikaw kena tabuk su dora busura phaliman khana ro. Acha. Jengnor ni kulo phai benar nuk phai mani kha kaham ICT group nei. Komona norok private ni engi phalmani da norong ni motha songso ja ka group ngi phalmani da. Group type. Acha oma hai phalmung norok daily da phal hai ka ba oma hai program ro ko simin da phalmak lai. Daily phaliat program mo phalo. Acha. Nini sinimong Kha kaham SG ne.